Apelsin, spratt ja India valitseja. Köögilaua lillelise vakstu peal olesklesi juba tükimata aega suur kuldkollane apelsin. Apelsinil hakkas kangesti igav. Ta veeres algul ühele, siis teisele poole. Siis aga põrgatas ta end natuke aega ühe koha peal nagu korvpall. Ent ikkagi oli igav. Siis märkas ta laua teises servas avatud konservikarpi ja veeres kohe sinna. Sprotid õlis, veeris ta karbi etiketilt. Köhatas tähtsalt ning koputas kaanele. Au, au, au! Kostis karbi sisemusest kume hääl ja veidi aja pärast pistis sakilise kaane vahelt pea välja üks sprot. Mis imelik puuvili sina oled, imestas apelsin. Sprott seiras kõneleja tumbuskliku pilguga, lõpuks ta kohmas. Mina olen politseikomissar Rex, ametilt koer. Aga mis sa seal konservi karbis teed, tahtis apelsin teada. Sprott mõtles veidi, muigutas suud ning kostis. See ei ole konservi karp, vaid minu kuut. Mina valvan, et hiir maksa vorsti ära ei sööks. Vorstika armastab meil ju kangesti tukkuda. Selline toiduaine aga on röövloomadele kergeks saagiks. Tõepoolest, apelsini selja taga sinisest klaasist liual lebas pirakas maksavorst ja norskas magusasti. Ajame ta üles, pakkus apelsin õhinal. Täitsa põnev oleks küsida, mida selline rasvane mauk ka unes näeb. Ei tohi. Jõudis sprott veel hüüda, ent oli juba hilja. Apelsin võttis hoogu ja veeretas end täie hooga vastu vorsti matsakat külge. Haigutas vorst laialt ning jäi siis oma pisikesi nööp nõelapea sarnaseid silmi unesegaselt pilgutades apelsini põrnitsema. Kuule, tomat, miks sa nii imeliku värvi oled? Küsis ta ebalevalt. Kas sa oled uue mundri saanud või? Mina ei ole kellegi tomat, tõstis solvunud apelsin häält. Olen puuvili päikesepaistelisest Aafrikast ja viibin siin turismireisil. Aga kes see tomat selline veel on? Oli siin üks keigarja suurustaja, seletas vorst ja haigutas taas. No selline punane tead. Ütles, et ta on prints, kes sündis kristallpalees. Kasvuhoones ikka, tuletas sprott meelde. Maksavorstaga ei pannud sprotti juttu tähelegi. Tema piidles ikka apelsini. Soho, venitas ta lugupidavalt. Või et koguni Aafrikast. Aafrikast, jah. Tead, sõber, seal elavad neegrid, sellised üleni mustad inimesed. See mind ei üllata, kostis maksavorst. Verivorst on samuti must. Muidu lahe kuju, ent jõulude ajal muutub veidi imelikuks. Lööb muud kui trummi ja itsitab oma ette. Mis sa seekord unes nägid, küsis sprott uudishimulikult. Vorsti nägu valgustas lai naeratus ja ta sõnas. Nägin, et olen Indias. Oli palav, nagu mikrolaine ahjus. Mina aga olin rikas ja kuulus maharaja. Sõitsin elevandi seljas ja minu alamad piisikesed viinerid karjusid mulle hurraa. Ai! Vorst sulges uniselt silmad. Aga mis edasi sai, sõjandas apelsin viivu aja pärast küsida. Maksavorst aga magas juba. Küllap ta nägi unes taas oma lemmikmaad Indiat ja teekanne meenutavaid elevante ja Peterselli lõhnalisi palme õõtsumas lõunamaa kuumavas tuules ja väikeseid turbanitega viinereid. Au, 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 pistis sprott korraga vihaselt kläfima. Häire, häire, hiir tuleb! Kohkunud apelsin heitis pilgu köögi ukse suunas. Tõepoolest, irvaki ukse vahelt piilus sisse hiir. Esikust langev valgus heitis tema suure süngevarju üle kogu köögi. Ärka üles, maksakas, karjusid sprotti apelsin kooris.
ent vorst põõnas mõnusalt edasi. Hiir nuhutas õhku, vurrud tema hiigel varjul võbelesid ärevalt. Appelsin aga haaras viimases hädas sinepi tuubi ning maalis maksavorsti seljale kurja kuulutava siksakilise mustri nagu rästikul. Ettevaatust, madu uss! Kisas appelsin kogu jõust ja sisises ussikombel pikalt ja vihaselt. Hiir peatus, põrnitses vorsti siksakilist selga, viiksatas siis kabuhirmus ning tegi minekut. Tubli, välismaalane, hüüdis Sprott kergendatult. Sina, Reks, olid samuti tubli, kinnitas appelsin. Täitsa nagu tõeline politseikomissar kohe. Sprottil oli seda kuuldes hea meel ja ta hakkas saba liputama, nii et paar tilka õli konservi karbist vakstule pritsis. Aga sellest ei olnud suuremat midagi. Kõigil juhtub ju aegajal täpardusi.